Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tangolini waye! Nthawi yanu. Chala mwamba. DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Mwalandira dadi. Ulemu upite kwa ina President Professor Arthur Peter Mutharika. Ulemu upitenso kwa amayi athu okondedwa Gertrude Mutharika. Dr. Jane Ansah alani nyimbiti wathu mlandere mwanu. President Afford achakufa chihana mlandere mwanu. Ambewe David Mbewe mlandere mwanu. Frank Mayefumbo mlandere mwanu. SG Abida Mukito mlandere mwanu. Maina Vicha mlandere mwanu. Administrative Secretary mlandere mwanu. Leader Opposition Dr. George Jabonda mlandere mwanu. RG Gambalame mlandere mwanu. Ndiena no salangole pano mlandere mwanu zo mwambini. Chala cha tatu amokoseko dzafora chala cha tatu. A president ine ntchito yanga ndiyochepa kwambiri masana ano chifukwa zambiri ona bosaonda zimene ndiwafande yankhule ayankhula kale chifukwa alipo achinyamata kamene ndali nyanyamata ena amene afadzilimbana nanu chakula chimene amafuna kufuna kutenga mpando wanu amafuna amalawi awasogolese kachikena koma potosa onda yankhula kale ine sindipisa konsekwe yani koma chachikulu ndikufuna kulimbikitsana na president komanso kukuuzani kuti Central Region imene amati kuchunda kwa Congress Party ndi imene yankhulapa ya Malawi kuno ku Central Region. A president ntchito imene ifeyo tina wina komanso ndatuma Central Region pano malizatsi yake ndi amene mukwaona apawa. Central Region ino ya president ndi malo ovuta kugwira ntchito kwambiri. Kuli anthu ankhanza, kuli anthu opanda chikondi. Tayesetsa ng'ona icha kudula pakati chifukwa timati katiyende imayasama kuti tilume koma nafeso tinanenetso nena kuti zingavute zingatani chifukwa cha malo amene akuvula kuno Malawi tipanga chinachito sotheka kuti pakanthabe khale nawo. A president ndithokoze kwambiri region, ndithokoze kwambiri na Bochisale ndenthano onse amene ndano pa Central Region. Chiyambi chathu chinali chovuta kwambiri kuti tsiku la lero kuti anthu onsewa adzituluka chonchi kuti anthu adzivala sawo za DPP ndikumayenda sinali chibwana president. A president mafumu kumakhala chonchi anthu onsewa azibusa kudzaonera pa Central Region pano kumwambako kuli Mulungu. A president anayesetsa kufuna kukuonengeni dzina komanso mbiri kukunyazitsani kuti simuyima iya isizitheka koma munangotuluka kuchoka kumangochi kulengeza kuti mupita ku Mzuzu munangondipempha kuti vipi ndikufuna kuti ndapatse mona anthu pa thanki ndipo ife tinanena kuti a president afuna kupatsa nyundo pa thanki koma president mutatuluka munangofika pa thanki paja
akuti ambulance ya MDF inachoka ku barracks kupita ku State House chifera na kumoka ndi anthu 100% anali pa tanki bati zitapeza ndisizili biro yayi mwaenda president kupita ku Kasungu simafuna kuima iya mutamva kuti agwa ndi BP koma anthu ako Kasungu anokakamizani mutayima naonso ananyamuka kupita Kasungu komweko mpaka kagona ku Rest House ya president zopetsa chisoni president kuti tsiku lalero pa zaka 5 zosapita zija anawalonjeza Amalawi makamaka anthu a Central Region amene amadalira ulimi kunena kuti adzakwa fertilizer ndi kanthu kona president sankanena iyayi munthu mbusa kumanena kuti adzagula fertilizer ndi kanthu kosamanena iyayi Amalawi a Central Region bona ndi mbusa adawavoteradi koma pano amba kukana kuti kanthu kosana nene iyayi kodi Amalawi mufama voteso anthu abodzawa ndiye anapita ku Kasungu kutha kuti iyayi mundivotereso president akana anthu sangavotereso mpaka kugona kuloji kumene ku Kasungu ini kuti anthu awamvere chisoni koma anthu akana sawamvere chisoni achakwera iyayi DPP oye anamva kuti mupite ku Zuzu iwo adanyamuka kupita ukalonga kuchitipa anakagona kuchitipa Rest House kuyesetsa kunena president akunyezitseni koma munthu zoona mphamvu zake redi akuti onda mphamvu zambiri kukagona ku Rest House kumakayenda m'misewu yakayekale imene alonjeza anthu akumpoto kunasananga misewu lero akatisa misewu yomweyo nkumana wavotereso akosa nsewu pamene wali nzeru president imene lero zaka 5 palibe chimene apanga lero akumauza Malawi kuti amanga misewu imeneyo inembile ndi boma la Profesa Arthur Peter Mutharika alabawa misewu yonse ili mtauni imu inamanga ndi boma la DPP nditero osalele musibia chifukwa zimenezi mukaona zili mapulani a President Profesa Arthur Peter Mutharika amadasanira ndi Profesa Arthur Peter Mutharika lero akumanena manga misewu lero akumati boma lomwe kodi boma lomwe likhala fertilizer 150,000 kwacha kodi boma lomwe likhala sosa Forex muno Malawi mwando amene afaliramu edi mwando amene afaliramu ine nyamata atozindikira mukundimva edi ndavala shati ya white ndavala tai ndine nyamata dokoso sindingasapole ngonene yayi tikufana ali zifukwa zimene satira Profesa Arthur Peter Mutharika the president wanselu anthu a Central Region mena ngamwela dziko ya Profesa Arthur Peter Mutharika chimangani makoma 8,000 kwacha mafuta anali pa 600 kwacha ndalama yakunja mabeseka mabanki panopa china chilichonse pamene chine chikutheka pali chifukwa chamene adasabotere president ine ndamene ndikuyimira kuno ngati MP kuno anthu analepetsako lonandu 37,000 taenda pene pali ponse kuna president andiuza kuti mavoto onse akuvotere na president komanso ndine ndemwe ndiye vuto la nebawo ali ndi vuto lomafuna kuyesa zida anabwera apo kupanga mawiso stop kufuna kupanga kaunta zimene mwina apanga president pa tank anayamba kuyenda kupita 23 palibe chinatheka anatsamalizira kunoko anthu anali paka polisi apo pamenepo apo kulephera kubwera kuno mukaona president apa grade anayamba kupala pana nkona ngati kuti adzakwanitsa kupanga msonkhano ngati uwu msonkhanowu amapanga ndi mabiko khawo ka Profesa Arthur Peter Mutharika DPP oye
ndiye ife takanasonkhano lero akulisoma wafuna bwereso pano maoneti ndikunama a president munthu akhala ndi pressure loko akakalanda mkazi akaonzete ndalama zatha amafuna kupanga impresi mkazi kuti amukonde afuna makagaunti atapanga apazi angoyaluka mawamuona president sizingatheka kubweza anthu ngati amene wawa iyayi anthu awa president akubwera pachifukwa chonena kuti agona ndi njala masiku onsewa zinthu mlembe sizili bwino sikuti akubwera ife cha mtendere iyayi koma akubwera ife cha mavuto ndimafandinenesa president makono nena kuti a vice president akumpoto Atabi Muhango adayankhula nkhani ya asilikali adamva zimene zija kuti asilikali ang'onoang'ono alibe manyumba anayisa house allowance anebawo alengezanso kuti mawayi awilo barracks kumene afuna akalengeze kuti abwezetsa house allowance komanso apanga china chilichonse cha asilikali nthawi yonseyo kuti anali kuti akufuna kuti asilikali akhale mbali yawo nthawi imeneyi ndiye mafuna nene kuti amadziwa kulonjeza koma kupanga amatani kodi kumavuta koma ndi bwino kuti asilikali akaona zimenezo chifukwa opanga zimenezo ndi Professor Arthur Peter Mutharika pa 16 ndi pano DPP woye mulungu ndi woopsa anapanga mapulamisa a president wa manga a president watsakulira sokhaso pa 18 kupita mtsogolomo a president ndipaliso anthu pana amene foti alandira UTM chifukwa cha nyamata ajama panga zofuna zikunyozani iyayi ine ndimapanga chuma ndine ine koma visi sindingatchule dzina a president chifukwa kuti ineyo sisaziyanganso iyayi sisaziyanga iyayi koma zimene ife tapanga takwanitsa kuwatenga anthu onsewo pa central ndi pana UTM wo ndipo abwera pano afuna kuti alandire kuchoka ku UTM kubwera ku DPP chifukwa chothandiza inuyo anthu nonse a UTM tabwera ndi kutsogolo kuna president akuoneni katishani uko ife a president sitimakonda kuyankhula iyayi koma timagwira ntchito oyimira okhawo kaya mwina abwera abo oyimirawo koma ndi gulu limuona president tikukamba za mayani tikukamba za dedza tikukamba za mchinji tikukamba za dowa tikukamba za pene pali kosi masendo cha president akhale utsogoloko wonse anthu amene wa president mwalandira nokha ife event yathu amakunena aja amanena president aja akabambe aja ife sitingabweze ndi pakamwa patukwana iyayi koma ife tibweze kugwira ntchito kuadula mapazi awo onse tikufana kodi chifukwa iwacha ndi ndama Congress Party ndicho chonena kuti anthu muzigona ndi njala mulola inuyo amene akwayambira anthu onse a president ndi mai Zodiac I think apereke moni
iya place msaimile kwa mano angopeleka mwani ndio kao Chala mwamba Viyabweteje atoje Viyabweteje atoje Abitandika na banda kubela Abitandika na banda kubela Andika na kulaloya Andika na kulaye Andika na kulaloya Andika na kulaye Abita Choyamba ndipeleke ulemu kwa regional governor ATBB amene mwatilandira mu Central Region imvani mu mtima mwanu mwakutinda kupatsani ulemu wanu bwana ndipelekeso ulemu executive yonse ya region wondilandira ine maizodi yake komanso ndikupeleka ulemu mwaposa vice president ilio kuzichepetsa kundilandira ine nzimayi kuti ndigwigwire nanu ntchito ulemu wanu komanso bwana president yathu bwana Peter Mutharika ulemu wanu bwana komanso ndikupeleka ulemu kwa amayi komanso wina aliyense amene ali wa DPP amene akumva kupweteka ngati mmene abvera akhala pa UTM bwana ine ndabwera kuno ku chipani cha DPP muzifukwa Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.